Hello, Vernie. Feather. Well, Vernie. Gert. Well, they were in Vitor Island. Cedfai. Well, we met so gesmoine I reached You would have been a vacuum nu Feather. Well, Vernie. When you moet gaan, kun je me ook toe win. Oh, nach Willinis. Vernie. Ar sgwyle, Feather, lle fi cwrdd o'ch jam o mwyn gan y fyd Well, Vernie dat ook gaat biechsad. O, ta sam o Feather. Ac edrych yn si? Ac ti'n blod i gos noed o harant ar yn honig sy'n chyn? Beth yw eich hier? O, diolch. Beth waith yw? Dwi'n siŵr ydych chi'n lwm sywyd agos cael mi siar o letsa. O, ceda di'n tynnu sici? Ni'n traddyd yn tafos a cech, da si gael a ynga. Cyrda hyn. Da si gael a ffael annulment. Annulment? Sian sgelas fawr o chwl am y leffad a Feather. Jo, la nhw camwyd cyrffyn ar o'i gan tadau yn achong byn, nhw'n gwneud chi'n liam o wael, ha? Ceda o Feather. Fe gyrm sy'n gwylio certer, fad ag Bernie. Na gwylio chym hagi dyr i'ch orlis y bos y sio, mas pos y fyr i efo. Na bach lys i diaw o gyffos, ha? A cymryd y bost, ha? Cymryd y gymahau. Enw Simeon? Am gná stuff, Billy, junk mail. Oh, ceanna maithair. Sgrífn ta her leis o pobl. Ba sé có sean eisianta. Ní ardig sé riamh, pop your mouth fountain pen. Nís mwy nóg sé ar ffôn ordo. Ní fel ar nhw gyfer glwr am ag e. Tá mar ar lyn sé, hwy sé mac ar fintin the guards. O, gwnt ystau hi o'ch tawn. Ta cryn i'w ffôn i gwyn e, maidyn. O, dy chyn shape hwyr hwys je. O, sian am ag edan egin te, yna ni chi myd mwrond i hon, y lent ysa. Beth yw grelius hier? Wel, ta sé gymryd ag sé cef my hyd am ach maidyn le Katrina. Sin sgiel ar ffad. Kon ysna na casion si chwana gol ar eich? Cwysach, gan y fe mwytach. Anyway, fer gwm sy'n macht. Ali, fet yn garbio gyrart? Gynaris. Tá fáin ar maithair teach fan le mar pizza. Sure, snapfyd ych hwn, spasian. Well, ní am dhearna go mé cúpla seachtainna i gist. O, ie. A sian am gyn fer fe gyn stig. Ní éit an rágur bé mar yn chéad rá fé gachamsa. Ah, be se gypsio. Cym eich yslan. Ok, slán. Ja, rwyd ti leisio, fin yn anmwnt. Ie, dŵrt. Agus? Sbygn ar hitches a hesa. Fer bocht. Ein bet? Be cyn nhw trwy am hwn o'r eira, mi'n ni hys mesa. Mas du cyrdi cap si hein? Moir, cwn am sy'n dawl cyd i hap si sy'n. Ta tu cynti gar sio ta wetsi fer ni, di yn anmwnt lag. Ie, ta. Mer ta sat nir chorn ti tŵs leisio ni fa ein gol chiran. Ie, ta sam. That's good tu cynti. Sin lig. Ta dyrla ma ffos o Vanessa. Ta ma lang cyn to sy'n. A cyr da horlaus nir ilis liam. An a roi tu mar gain of wy'n chin? Ma ilin Liam. Cys cyr fin yr hagans an lanaf? Sim de laid a gleam in sa boste sio. Na anam sa. Ta bych a dawlig e. Ac a ferni Ta ma ein tin ta sos am Vanessa. Ta dyrla am heinig gleam ag sinwl ffui. All right? Wel, ysyn toch go jo na jesyn ei ta cyfyniaf. Roedd chi'n ei helpu si gyda chi'n ŵr. Nei, teige. Kom o. Al tu gael. Mae gol y mach. Cyn oed. A kom o fwy twy ar hwnna chi'n dawch yma gyd. Nier am eich oer i oed eimys. Ys brana, certa tu i'n les yn ergyd sy'n. O'r iawl. Bet ffrwydyn tribiwn y lili be? Brana nis eimys, dwrch mae lag yn fech silegach sy'n pwy'n ergyd sy'n. Agus rwdele bod charc mach di chacht ffôl am tad pwy sio. Gwrs can dawl tot y gael mi yn y leis? Chwyr ysdiach sy'n meing, sy'n oed wyt o cwpl o pwnt o wsier, dyle. O, iawl. Chwaid o dwi'n o ffrwydyn mosys gael hwtio. Wel, mach yn ysdiach sy'n meing cedd eisiau sawel, te. Agus sir o siar rhaid ergyd yd. Mae yn dwi'n nestiacht waher. Cad o'ch as at y fwy nesticht? Wel, ni'n mae rog wylus am mor anfwy. Ach, neud y tos. Rhaid yn y chwri nhw ac. Tan sawr y liw, caet amser y geistach let. I geistach am cad gils ma'n am chwyd ffrigyn ergyd. Fan second yn Fan am y hwn.
Mar go nechan mis an ún go lís go tíra de ha fós hála mar vítú. Agus tá tusa capanis go dúra mis ádeachsa. No friggin wéhólí. No friggin wéhach. Beim let nicht ganz second one. Tom. Right, get the set. Caffrey dufle the hell sin maid. Right. Well, at Danish, no muffin is in bed, she didn't test. Tracolor, can I know Ted? The Danish am the hell. Actually, nearly in Danish fuck. Well, at muffin. It's coming for you now, backlash. Hey, gotta get that ship. Damn the hurry, anyways. Cared? But it's sad that you could be in siúd am teachtan chat, he's helorm gan ekas meli. Agus go machan na nia. Na scoil lobe, I millet. Ní féilm, tá mach busy in challam hain. It's frustrating nach chusatá hís leis a gaiúint. Huh? Is léir nach nanín tú me. Is Michel Breed Sinclair. Máthir Jack. Únair na háte seo. Gur míle maid mór a slán. Slán chaid sína. Had je veel gemort als hier? Ar a fed tá seach an mai téad éis. An níl tíún beice sinán. Cas je gan maar zo loon Bhaile, goile nú. Mama. Tá mé gar láut le fuú a cinint. Get a hain, what all right? Tá mé gar. Oye, kan je weg door jouw kast al hier? O Liam, a Spáine go bheice me colse. Praag het huis. Praig, go colse sé. Czechoslovakia nach haar. O, di all right, diolch. Holtú sin bhá Czechoslovakia. Bena na túil se do marú chéile. Ar a bhhaire ní hina náid chur a bethe. Oedden mar benil tawad es. Ja, die strof bij de woorden, Bjannar zijn. Tá nooit zo gehintig, tá grek gemaakt. Ha mestas o scobudí Carmel sin, tar an cliam sein i leis na háte chuid donu sin. Ar y taliam soch fosten is leven aan eigen hoort gewoon heen. O, níl sama feder. Diad a chrwyd y betarlos na háte chuid eistech sin. Beis het touw, beis het touw. O, se feder, níl sam, níl sam. Ar a teigi dí deula bhartegaí. Má tá ruidir bicar féidir am dhéana bait. Ní gatú a fír, tá go. Tá sa mar. Kan mí maid tá fair play. Fáilt. Ó caméocht. Tá runú. Ó, nó idiot. Fána. A bhríd. A bhríd. Bhríd. Kom mai, just wake the east. Gur mahed. So, ceapail cuasaí London? Lumsa. Well, Abud amacha. ceapail Jack? Ches, ní caile behed. Ó, bhil sé gobar? Agus bhfuil scéil... Tá sé suchtú síos faoire. Sinna méid go féidir lumsa rá. Cén uair a henig tú réis? Trúnú na né. Dír Jack arm súlach an eile a gefeach. Mór a wagar réir, dréir cosilachta. Agus a bit Dylan. Sin é? Ceach i bhfuil tó. Na ché tá mór. Cén é sin na siú? Ó, beag na ceire bliana, na fáil. Bhfuil nach ítach go deoin ledíú. Mar a ché, bhain sé mi cuiltíar a chas ma bheabhar. Chuine sé gimach mé an tauraí. Bí nó bud bhór a baint le gasúd. Bí an buchas na dia. Ní bhíon an ir sin am ag smuoine ordaí. Ah, well, feice me hartib. Slán Dylan. Slán. Tá me tucuid as go lá. Be bríon téag. Ó, bé mar se heile. Sarí fi sin na báham. Bí nó tu bisí. Ní bhíon nó mé. Bú nó mé an éis. Tá ba le. Mustá se ná me dóide. Tá gé, tá tú áráithúil. Ó tá níos rá an bermsa. Well, Tá a Dan Catherine. ó, tá. Chir sé buoh fólar an má hána. Gus tá go nún go America go dé. Ó, a fair play o ti wama. Ó ní siad tá a goil. Tá me go nún le fánachta. Tá sam. Cén nó bhfuir? A cha bhide. Bhta sa géiste chum sa chor be. Bí me techt a réis.
Tá mi se gáil go America bhile, idir lock, stock and barrel. Mar a d siad. Mág tú. Ó, ní má atá mé. Tá mé fed up go látagaí. Cólín agus sémas agus Bernie agus Liam agus Pedar go chulagan agaí. Tá mi se gáil go America bhile agus sáim anos me. Maigh. Is chalní. Ceapar líbhá agus cup an caí Angela. An nu cinnadamsa agus appletart má se go. Agus cup an caí chumsa go Angela. Go leisce be me letanis. Chofum sa sin Angela. Duna mi sé sin. Maiú. Ní cin mean ré me seo. Caiimiid coúil. Well, is tu duna maiáil? Bhfuil an ríteal? Níl. A caiimiid in neartal go lua. Tá se marú gobuí. Bhfuil cogara ceart faoi bhín nes a háhaint, ní bhleanann se go tí an chuabach na bhainte seo. Ní bh simicí am. Bhfuil béidir go meach? Tá dú fhí seansia? Hílam é, hílam é haúir chula bhar. Well, mu sin níocht teachart a bí amsaí háháin mar. Ma cin sin an méú. Chosib, go má. Agus bhain. Go má, go So, cin lu? No, ní. Well, okay, so, back me sibh. Slán, Jason. Jason? Yeah? Sorry. Céirt faoi? Tá sad? Céirt? Well, Ciara. Is coming sa dó. Samach, I mean, caiise go cinál seaachrí. A ní bhaine se lom. Ach, bhí sib se sort. Tá Ciara sách sean an rá a héanaíana. Agus, anyway, tá rud dhéanam sa chuoine bhartha. So, ní tú pisafran? Mac, is féile taíneags le Ciara war ráir a dhéana. Is ná am sa bug aráid. Tá namach amach chu mú am henain.
Se? Ó, ce bhfuil tú. Se má go leor. Chamágus bheith feúla sé réchama. Túchta. Ie, bhach cínte. Cenúid? Right. Hartar sé tróna mar sin. Ie. OK, buna meisteach. Chamaid. Slán. Slán inis. Dún, ie? Wel, Jack y gyda'r i hiwcht. Sam, chyffad sy'n sôn amser, ni'r ti tad le me fwy. Wel, bas o'ch hart o'n sgartio rito yn eisiau ti? Ys mynd nad. Aha. Gwrdd gael gor sioch nes i? Hello? Tom? Ied. Roedd i'r ffwrdd jan gwalet? Carmel? No, ni'r o me cansel y pisa, tigi? Right. Wel, tog yn Porsche yn is y wal y marsin. Ni hestyn wem gymach se ydw hwlod sy'n is mw. Ach, Ied, ta se tawn sio. Ta se bra sosti. A bech i'n ar hwlod tŵ me? Ied, ni heb yn gwyena arw môr mor sy'n ein waith y Dylan. Ta se son y sosti yn sio. Ni'r lwyme artlas yn sgeil se hyfleu. Tog yn Porsche yr esg am y yo. Mor y diwrna. Siw gym hen yr esg ros na rŵn le'n all. Hello? Hello? Gach leor. Ie, taw. Nes, gyda gen ti gyd? Mae chi'n fwch y llw. Rod mi. O, a ni ti'n mi chiart. Si gabrio. Gyda dy war? Ha? Ni'n o'ch haeled. A harno, hwyl i gig o diras. Wel, ti teimlo dy gymwyd eich gor, gymai. Os dwi. O, Angela. Not bren o weintach. Mai da? Ie, ti go hála. Agor mai hygyd. Di mwyd atysa? O, fe'n ti'n agama. Wel, mwrch o fe di wyn. Nid i enni smasa. A walar si'r ffad y tarm, sy'n ma marw gobr. Wel, tan talet, mae'n ei tedel y dian amser. Heb i gwylio steach ta. Cwsti mi'r istyn sy'n i gyr fe gol agos ni chiart dŵn i fe cwrasto ba? Cai myd codju el gylwa. O, na bych im nirt. Ia mwyd yn y cynt. Ffordd rhaid yn sy'n fyna, sir? O, bani le ddol. Fine. Ynys. Sorry, Angela. Don't worry. Jas'r wyt ti be cael môr le yn hel y hei? Bech e'r tŵswl yn y walach, ti be? Ni hei. Jas'r wyt dwrt i cael y tar yn lle hel y rhys, mae hyn dwi'n letna. Ein ti mae'n i ddech ti fed Sech e'r trwy am i. Dimpi si gwyd, dimpi si ar ddech ti eisiau wael. Sech e'r rhaid i si wos yn liab yma. Os a tein bro. Dwi'n sos dwi'n fes am wael am orsyn. Ni'n yn ti'n tamor dy hi'n tan hyn y hei. Ni lot o beth y mael am. Ach, ni hyn yn yr o'n o'ch sy'n ma'n brianw yn o'r diel dyr i menu. Di aro. Cos dwi'n eisiau'n hol. Dias y stumpwy. Ai, yw y hei, ni mael am wchlos tyr y caint mar hyn. Iar ni dochr y binti. Ni arna cwpl o pec o solw ein dochr gwen yn i dio. De, ffog amser sy'n Angela. Togach tos o gorau, ie. Well, fair the captain too. Like my lady, you look. Yeah, touch the rails, look good. For fluke's sake, I got the buttons. Da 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 da. For your air hole healer, we're in the money. Had a bit of host, oh my. Get a car lad. Ni fed that we garan for carricade fun to shop the noch on the car. Just your summer big man. Show in Tauki healer. Bindini igoni giri dollar sira go hire go hatchna and us rusmuru. Yeah, bindini going to get a holler seed. Squirrel man, you got a holler seed. I damn it, ATP had be retaili.
Sheila, tá sát nach méimiid an $1 sir im líana, tá mar nó gafa leis na tíide. Chud a Jenna dag má fáide? Nach cai mé súla chuináil ar an gná. Cai mé chu dearda go dhéanamh nóí fiú, é? Sure go Jane White is erigid a fogad man you got there how? Ní credible. Look, bé an time agin ní céile. Ach ar dús caffar an obair dhéanamh, okay? Yeah, I did go fan it. Hello? Yeah. No, that's all right. Okay. No, ní bheith céin aiban siú. Just daon cínte go ní an sin deposit, huh? Yeah. Lajart. Wat je moes? Chwyr yn obyr gael ei. Ja, moes je. Zag mal, maar ik kan stil. Goed je. Bij volk gemaakt. Dan moes je fair play. Hè? Wat wil je met halen? Kom maar. Wil het harde brengen, dat is toch kroeg. No. Wat voelt het? Niet steeds goed. Dit haar aan de golemus. Amos je wacht niet steeds gemaakt. Maar als ik me klopt een tambo ga je aan het zijn. Nu die glas er nog maar. Als ik nou weer mag rijden, ga ik die me kan week. Als dat maar zijn. Sta je gereden? Ga even eens. Roet voor je, niet aan de lijst. Het jelle jouw wel je aan de school heen. Ga er niet met hem heen. Nou goed, dat is een Jonas. Ga dat je goed. Heb je nog landje? Laat je wel weken. Je glas er aan de maar. Hami. Nes, fair play gus gus na Johan. Well, here, Falls Road. Galle Vanessa. Ma cymryd gymig trwy gynny'n da ffeifr bogon. God, I had Jenna haldi yo. Caird. Oh, plan am a dela that Jenna fanga bekite. Sheila, fan gynny'n si'n magad. Ta me gyr y clorian. Oh, yeah. Wel, ja, mis yw'n gymachta sa anel yn noch. Le agl fwch yr glor sio. Oh, ma caird fin color. Wel, ys cynna Millennium Project gymachta heina. Millennium Project. Here we go. Wel, fwy dini ogeg tŵs na milisio. Dini ogeg talo hein. Ys chwy'n nerin siad fwy? Dini talo hein? Yeah, dini single. Si'n ein misio single? Oh, so Ken. Andy Bigala. Sheila, no way. Ner hula me o Andy le father-in-law. Yeah, right. No, dar era, ner hula. Agus ratchi sgwyl shibshig fall ideas ni hasti am clish da oich newid. So, nid gwyle mach lein Well, no, Neil. God, is a regna deit a rugwyl me ar an shelf. I know, tos e gyri moyn dini. Jesus, Katrina. But da mi sy'n no riri social documentary show. Listen, darling, ma ta tos e gyri olish fi dina ta fog ar an shelf ag dern am wilisha. Cyn fad am gar marion tu ar tain. Cyn ar dern nach a boyfriend adsa. Agus sin é an méid atá ann in áréire, an teach cúpla punta bhí chur ar leataobh, cúpla scairs na cóircuman agus ar nóí na pompaní petrol. Cén na pompaní? Tá is a god. Iad siúd atá tras nó an siop an phobal. Na chud taigh Pedro ó Canéla? Se. No, tá dearm an dorstan sin. Íal mo iad sin bliantach an bíochsat. No, níor dhéal tá sé an seo. Achs cuoinech luma. Bhí se ghaníal agus chean an drama bhí siúpiad. Well, caithfric sé gur aithric tahar intin, mar is ar léas a bhí siad le go agus is leatsan is siad. Ó tú cínte fao sin? Ní dhearing leat é mar a main cinnte. By dad. Cé cheapach sin?